Бу күннэргэ дьааҥылар Олоҥхо ыһыаҕын көрсө күнүстэри-түүннэри үлэлиир түгэннэрэ саҕаланна. Аҥардас культурнай-маассабай хайысхаларга сүүһүнэн киһи бэлэмнэнэр. Ол гынан баран сүрүн үлэ улахан түһүлгэ ыытыллар сиригэр салҕанар. Манна улахан сэргэлэр туруохтаахтар, биэнчэ сэргэ. Бу Аал Луук маска дылы почти киириэхтээх. Киирэр сэргэ диэн уонна кыыс уонна уол сэргэтэ диэн икки өттүгэр тус-туһунан сэргэлэр булуохтаахтар. Билиҥҥи туругунан туох ураһалары почти бүтэрэн турабыт. Хас биирдии тутар биригээдэ бэйэтин тус үлэтин болдьоҕор бүтэрэр инниттэн икки сменанан үлэлиир. Холобур, Кэбээйи улууһуттан сылдьар Геннадий Терехов салайааччылаах алта киһилээх тутааччылар бөлөхтөрө графиктарын куоһаран иһэллэр. Билиҥҥи туругунан ити күрүөбүтүн оҥоро сылдьабыт уонна водоснабжение. Бу основной үлэлэрбитин бүтэрдибит, сыаналабытын. Бу түөрт сыана уонна ити биир улахан сыана. Ча уонна бу Дьааҥы сириттэн бу биһи бары үлэлиир биригээдэбит аатыттан дьоммутугар-сэргэбитигэр эҕэрдэ тириэрдэбит. Этэҥҥэ сылдьабыт, үлэ-хамнас үмүрүйэн бүтэн эрэр. Инникитин культурнай этнографическай түһүлгэнэн аатырыахтаах Хоптолоох сирэ күн аайы тупсан силигилээн иһэр. Сахабыт сирин маһын күүлэтэр чулуу уолаттарын тупсаҕай тутуулара ыалдьыттарга уонна олохтоохторго умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ диэн бигэ эрэл баар. Олоҥхо театрын аатыттан кэлэн оҥороччут киһилээх хайалар. Графиктар батыһан иһэбит. Олус кырыһабай айылҕалаах. Погода уларыйа түргэн өхтүп. Дьааҥы айылҕата кырдьык даҕаны дьикти түгэннэри бэлэхтээн саҥа кэлбит ыалдьыттары соһутар. Ол да буоллар ардах-хаар буоллун, эрбии сүгэ тыаһа тохтообокко кутуллар. Дьикти хайа бэлэхтээх уһук хотугу сир олохтоохторо ыраах сиртэн кэлэр ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэр. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Тымныы Чыпчаала, Дьааҥы куората.